Ҫӗмӗрле районӗнче карантин пулни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Кунта Пӗренеш ялӗнче уртаракан чир тупнӑран 2 уйӑх иртрӗ. Ҫак тапхӑрта районта ерекен чир асӑрханӑ тӗслӗх урӑх пулман. Ҫавӑнпа ҫак кунсенче карантин вӗҫленнӗ тесе пӗлтернӗ. Анчах ӗнер каллех карантин пулнине ҫирӗплетме тивнӗ. Хальхинче сикекен амак вучахӗ Вӑрнар районӗнче. Кӳлхӗрри ялӗ паянтан 2 уйӑхлӑха карантина хупӑнать. Ҫак тапхӑрта йытӑсене, кушаксене ял тулашне кӑлармалла мар. Выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ нимӗнле курав та йӗркелеме юрамасть. Кӳлхӗррисен 2 уйӑхлӑха тискер чӗрчун тытма сунара каясси, килти выльӑх-чӗрлӗхпе ҫула тухасси пирки манмалла. Республикӑри патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем паян чир вучахне пӗтерессипе чир малалла ан сарӑлтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ.